Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu mei he fale ni kia Tamoʻo Mau Maʻafu-Palu, fakahoko ʻetau polokalama ko eni. ʻA ia ko e tokoni ʻi hotau siasi ko eni ʻi he Facebook. Ngaahi ni ko e ʻomai e lēsoni ko eni ʻa Luke vahe 16. Te u lau atu pē ia Luke vahe 16, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 14. Te u lau atu ia koeʻuhi ke fai mei ai hotau tokoni. Ko e talanoa ko eni mou maheni pē mo ia, ko e lēsoni kosipeli pē ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku faʻa tuʻu faingataʻa ke mahino ki he kakai tokolahi ʻa e talanoa ko eni, ka ko e talanoa mahuʻinga, pea ko e talanoa ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he anga ʻetau ngāueʻaki ʻa e koloa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo foaki mai maʻa kitautolu kotoa pē. Luke vahe 16, te u lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he veesi 14. Pea ne lea foki ki he kau ako ʻo pehē, Tokua naʻe ai ha tangata koloaʻia mo e matāpule naʻe tauhi ʻene koloa. Pea naʻe fakaʻilo ʻe he matāpule kiate ia, tokua ʻoku ne toloveka ʻaki ʻene koloa. Pea ne ui ia ʻo ne pehē ki ai, Ko e hā ʻa e meʻa ni ʻoku ou fanongo ki ai ʻoku kau kiate koe? Tuku mai ʻa e tohi ʻo hoʻo tauhi koloa, he talaʻehai ʻe lava ke ke toe tauhi. Pea pehē ʻe he tauhi koloa ʻi hono loto, Ko e hā ʻaku ai ʻe fai? He ʻoku toʻo meiate au ʻa e lakanga ʻe heʻeku ʻeiki. ʻOku ʻikai te u mafai ke keli, pea ʻoku ou mā ke moʻui fakaʻatukai. ʻA, ʻoku ou ʻilo pē ʻa e meʻa te u fai, kae fiemaʻu au ʻe he niʻihi ki hoʻonautolu fale, ʻo ka hifo au mei he lakanga. Pea ne ui ange tāutaha ʻa e kakai naʻe moʻua ki heʻene ʻeiki, ʻo ne pehē ki he ʻuluaki, ʻOku fiha hoʻo moʻua ki heʻeku ʻeiki? Pea ne tali, Ko e pōkete lolo ʻe 100. Pea pehē ʻe ia ki ai, Ko ena hoʻo ngaahi tohi, pea ke nofo leva ʻo tohi ai ki 50 pē. Hili ia naʻa ne pehē ki ha taha, Mo koe foki, ʻoku fiha hoʻo moʻua? Pea ne pehē, Ko e tangai uite ʻe 100. Pea ne lea ki ai, Ko ena hoʻo ngaahi tohi, pea ke tohi ai ki he 80 pē. Pea fakamālō ʻe heʻene ʻeiki ki he tauhi koloa kākā, koeʻuhi ko e ngali poto ʻene fai. He ko e fānau ʻo e maama ko eni, ʻi he fai mo hoʻonautolu faʻahinga, ʻoku ngali poto ange ʻenau tōʻonga ʻi he tōʻonga ʻa e fānau ʻo e maama. Pea ko au foki ʻoku ou pehē atu, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai, koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia, pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi teni taʻengata. Ko ia ʻoku ne loto tō ʻi he meʻa ʻoku siʻi, te ne loto tō foki ʻi he meʻa ʻoku lahi. Pea ko ia ʻoku ne kākā ʻi he meʻa ʻoku siʻi, te ne kākā foki ʻi he meʻa ʻoku lahi. ʻIo, pea kapau ʻoku ʻikai te mou loto tō ʻi he fai ki he koloa kākā, ko hai te ne falala kiate kimoutolu ʻo ʻoatu ʻa e koloa moʻoni? Pea kapau ʻoku ʻikai te mou loto tō ʻi he ngāueʻaki ʻa e koloa ʻa ha taha kehe, ko hai ʻe ʻoatu hoʻomou koloa ʻamoutolu? ʻOku ʻikai ke lava ʻe ha tamaioʻeiki ke ʻeiki ʻaki ha ʻeiki ʻe toko ua. He te ne fehiʻa ki he taha, kae ʻofaʻi ʻa e taha. Pea te ne piki ki he taha, kae taʻetokaʻi ʻa e taha. ʻOku ʻikai te mou lava ke ʻeiki ʻaki ʻa e ʻOtua pea mo koloa fakatouʻosi. Pea naʻe fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau Fālesi, ʻa ia ko e faʻahinga ʻofa ki he paʻanga, pea nau fingofingo kiate ia. Tau ngata mei ai. Ko e ngaahi talanoa ʻa Sīsū, ko e ngaahi talanoa ʻoku ne ʻomai hangatonu pē honau ngaahi akonaki. Kau ai e ngaahi talanoa hangē ko e talanoa ki he tangata tūtuuʻi, talanoa ki he uloa, talanoa ki he uite mo e tea. Ka ko e ngaahi talanoa pehē ni, ko e ngaahi talanoa ʻoku tau maʻu ʻa hono akonaki ʻi haʻatau fakakaukau ki he fehangahangai ʻo e talanoa. ʻO anga fēfē, ʻo anga pehē ni. ʻO anga ke fakakaukau ki he talanoa ko eni, e talanoa ia ki he tamaioʻeiki naʻe ne tauhi ʻa e koloa ʻa ʻene ʻeiki. Pea naʻe ʻi ai e moʻua e kakai ki heʻene ʻeiki, pea fanongo e ʻeiki, ʻoku ne vaʻinga ʻaki e koloa, ʻene koloa, pea talaange ʻe heʻene ʻeiki, ʻe fakafoki mai hoʻo tohi, pea toʻo ho lakanga. Hanga leva he tama ia ʻo tuku hifo ʻa e ngaahi moʻua. Moʻua ko ē naʻe 100, holoki. Moʻua naʻe 80, holoki. Koeʻuhi ko ʻene fakakaukau ʻaʻana, ko ʻene sio ʻaʻana ki he kahaʻu. Ka ʻiloange kuo tuli ia mei he ngāue ko eni, pea lava ke talitali ia ʻe he kakai ko eni ʻi honau ngaahi loto fale. ʻA ia, ko e akonaki ko e ʻuhinga ke tau kākā ʻo hangē ko e tangata ko ē. Ka ko e akonaki, ke tau sio lōloa ki he kahaʻu, pea tau ngāueʻaki e koloa kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ni, ke fakapapauʻi ʻe tali kitautolu ki he tēniti taʻengata ʻo e ʻOtua. Ko e akonaki ʻo e talanoa ni ia ʻoku toki tuku mai ia ʻi he fakaʻosi. Tā ko e fai ʻe he talanoa ko e hanga ki he kau Fālesi, ko e kakai naʻa nau ʻofa ki he paʻanga. Koeʻuhi ke ne hanga fakamahino, ʻikai ke lava ke nau ʻofa ki he paʻanga mo e ʻOtua fakatouʻosi. He pau pē ke nau ʻofa ki he ʻEiki ʻe taha, ke nau liʻaki e ʻEiki ʻe taha. Pea ʻoku ou tui au, pea te tau sio lelei pē he ʻaho ni ki heʻetau moʻui, mo e anga ngāue ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻasi ai ʻa e taʻau faka-Fālesi ko eni, ʻa e meʻa ko eni ko e ʻofa ki he paʻanga. ʻOku ou tui ko e ʻuluaki meʻa ʻoku mahino ʻa e ʻofa ki he paʻanga ko eni ʻoku meʻafua ʻaki ʻi hotau siasi ʻo tautolu ia, ʻa e tuʻunga fakalaumālie ʻo e siasi, ʻa e hulu ʻo e misinale, ʻa e lahi pe siʻi ʻo e misinale. Naʻa ku toki foki mai mei Tonga, ʻoku ou sio ʻoku kamata ke ngatū ʻa e kolisi ʻa Toutai, fai fakatau, fai kakai. Pea ʻoku ou fakamālōʻia pē au kiate kimoutolu e kakai mou faʻa tokoniʻi taimi naʻa ku kei ʻi ai, ka ko ʻeku ongoʻi, hangē ʻoku pōpula e kakai ki he feingaʻi ʻo e paʻanga. Tonu ke tau faʻa fifili pe ʻoku kei fai koā ha ako he ʻapi ako Siaʻatoutai he taimi ko eni ʻoku fai ai e ngaahi feinga paʻanga ko eni ʻo e misinale. Kae kehe, ko ʻeku ʻuhinga ʻoku siʻi moʻua e kau ako mo e kau ngāue, ko hono feingaʻi ʻo e paʻanga, koeʻuhi kuo hoko e paʻanga ia ko e meʻafua ia ʻo ʻetau ngāue fakalaumālie. Ko hono hoko pea te tau sio pē ke mahuʻinga ʻaupito ʻaupito he taimi lahi ʻe fou mai heni ʻa e kau faifekau. Pea ko hono moʻoni ʻoku nau tāpuaki pē kakai ia ʻenau foaki ʻoku fai. Ka ʻoku ou faʻa fifili maʻu pē ki he taimi ʻoku toutou haʻu ai, toutou aʻu mai ha faifekau ki heni, haʻu ʻo fai ʻene kiʻi feinga paʻanga. Pea ko e meʻa ni, ʻoku ʻikai ke tau ako pē kitautolu ʻi heʻetau ngāue fakafaifekau ʻa e loto topono. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi niʻihi ʻoku nau faʻa nofo laukovi mai kiate au heʻeku faʻa lea ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga pē kiate au ia ke lea ki he ngaahi meʻa pehē ke fakahaofi kitautolu kotoa pē. He ko e manumanu mo e ʻofa ki he paʻanga, ʻoku ʻuhinga hono fai ʻe Sīsū e foʻi talanoa ko eni. Sai, ko e foʻi talanoa leva ʻoku tuʻu hono akonaki ʻona he veesi 9. ʻA ia ʻoku pehē, pea ko au foki ʻoku ou pehē atu, ʻa ia ko Sīsū ia, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai e koloa kākā kuo ʻosi ʻomai maʻatautolu. Hangē tofu pē ko e fakakaukau e koloa ko ē naʻe tuku ki he tamaioʻeiki ko ē he talanoa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e koloa kākā ē ko ha koloa ʻoku tau maʻu kākā, ʻikai. Ko e ʻuhinga e koloa kākā, ko e koloa ʻoku mole ngofua. Ko e koloa he ʻikai te tau maʻu ai pē hano tuputupuʻa. Ko e ʻuhinga ki he koloa fē? Ko e koloa kotoa pē ʻoku ke maʻu. Kamata pē ia mei ho poto, mei he talēniti, mei he ngāue ʻoku ke fai, aʻu ki hoʻo paʻanga, aʻu ki ho fale, mo e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke maʻu. He ʻikai te ke ʻalu koe mo ia he taimi te ke mate. ʻA ia, ko e ngaahi koloa kotoa pē ʻoku ke maʻu he taimi ni, ko e koloa kākā, he koeʻuhi he ʻikai tolonga ia, ko hono ʻuhinga ē. Ko e koloa kākā, ko e koloa mole ngofua, ko e koloa ʻoku ʻikai tolonga, ko e koloa ʻe ʻikai tokoni ia kiate koe ʻi he ʻaho te ke mate. ʻOku pehē ʻe Sīsū, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai. Koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia, pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi tēniti taʻengata. ʻA ia ʻoku sio ʻa Sīsū ki he kahaʻu. Ko e kahaʻu ko e tēniti taʻengata. Ko e kahaʻu ʻoku tau fiemaʻu ʻe kitautolu ke ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e meʻa leva te tau fai he ʻaho ni, fakakaukau ki he koloa kotoa pē kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai ʻaki e koloa ko ia? Fakakaukau ki hoʻo paʻanga. Fakakaukau ki ho fuʻu ivi ko ena ʻoku ke lava ke ʻalu ʻo fai ʻaki hoʻo ngāue. Taimi lahi ʻoku tau pōlepole hotau ivi pea tau, ke tau toe hanga ʻe tautolu ʻo ʻoange haʻatau kiʻi konga ivi he Sāpate ke tau ō ʻo feohi mo e kakai ʻo e ʻOtua. Tau ō tautolu ʻo ngāue paʻanga he Sāpate, pea tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻomai foʻi fakatonuhia tokua ʻi he Tohi Tapu ʻoku talamai ke tau tokangaʻi hotau ngaahi fāmili. Sio, ka ko ho fāmili ko koe pē ia ʻoku ke siokita ai pē. Sio, ko e koloa ko ē ʻa e ʻOtua, e moʻui lelei mo e ivi ko ē ʻoku ʻoatu, ʻoku fiemaʻu ke ke ngāue ʻaki ke tauhi ho fāmili, kae ʻoua te ke fakamoleki kotoa ho fuʻu ivi ʻoʻou ke maʻu ai paʻanga ke tauhi ho fāmili. Fēfē hoʻo paʻanga? Ko e taimi lahi ʻoku ou faʻa fakatokangaʻi maʻu pē kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakakaukau tautolu ʻoku tau fihia he meʻa ko eni ko e mānumanu. Ka mou ʻilo e mānumanu, Ko e fakakaukau e mānumanu ia ko e fakakaukau pē ke maʻu mai. ʻOku ʻikai ke tau fai ha ngaahi meʻa ʻo tau ʻave ha meʻa ki ha taha. Ko ʻetau sio pē tautolu ki ha koloa ke maʻu mai mei ai. ʻOku ʻikai ke tau fanga kiʻi putu, ko e hā fua e fanga kiʻi meʻa. Pea mou sio ki he meʻa ko eni ko ʻetau ō ko e kai faʻo. Ko e kai faʻo, ko e fakasīpinga mai ia kiate kitautolu e faʻahinga laumālie ko eni e mānumanu. ʻA ē ʻoku tau pehē ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke tau ʻinasi ai. He ʻoku tau ō tautolu ia, ko e meʻa naʻe totonu ke tau fai, ko ʻetau ō ʻo toʻo pē hotau ʻinasi. He ko e fuʻu koloa kākā pē ena ʻoku tuku ʻi muʻa ʻiate koe. Ko e meʻakai ko ia ʻe ʻosi pē ia. Ko e naʻe totonu ke tau ō pē ʻo toʻo hotau ʻinasi pea tau fakamālō ki he ʻOtua, tau falala ʻe toe ʻomai pē ʻe he ʻOtua ʻetau meʻakai ki he ʻanai. Ka ʻoku tau tautolu toʻo hotau ʻinasi pea toe faʻo. Toe fakatuʻutāmaki ange finemātuʻa eni, ʻoku ʻuluaki paki ua e puaka tunu ia ʻo faʻo ia pea toki kai. Kapau ko koe ia, Soangi, ʻoku ke ʻosi mānumanu koe, ʻoku ke ʻalu koe ki he meʻa kotoa pē ʻo taumuʻa ke maʻu haʻo meʻa mei ai. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau ko ia, faʻahinga mentality ko ia. Ko e haʻu ʻo ʻai fai ha meʻa koeʻuhi ko e sio pē ki he meʻa ke maʻu ai. ʻA ia, tau fakalea pē ke kau ai pē mo e lotu. Tau ō mai tautolu ki he lotu, ʻo tokua ko ʻetau fakaʻamu pē tautolu ke maʻu haʻatau tāpuaki. Soangi, sio kita ʻetau ngāue ʻatautolu kiate kitautolu pē. Ko e fakakaukau ʻa e ʻEiki ia heni. Ngāueʻaki e koloa kākā, ʻa e koloa ko ē naʻe ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate koe. ʻA ia ko ē he ʻikai ke tolonga ia ʻi he mate. He ko e meʻa naʻe fai ʻe he tangata. He ʻaho ʻe toʻo ai e koloa. ʻOku pehē ʻe Sīsū, ko e ʻaho ʻe toʻo ai e koloa, totonu ke ke ʻiloʻi, ke ke ʻiloʻi ʻe tali koe ki he ʻitāniti taʻengata. Sai, ʻuhinga ki he hā? ʻOku ʻuhinga ke hanga ʻo ngāueʻi ʻa e fakamoʻui? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ki ai. Ko e koloa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻoatu kiate koe, ko e loto tui. Ke ke tui ʻaki kiate ia. Ke ke tui ʻaki ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ʻoua te ke falala ʻi ho ivi mo hoʻo ngāue ʻaʻau. ʻIkai ko ia pē, ka ko e fakakaukau ko eni he ʻaho ni ʻo e ngāue fakafaifekau, kāinga. Mou meʻa ki he ngāue fakafaifekau ko eni he ngaahi siasi ko eni. ʻOku aʻu eni ki ʻIngilani, ko e seifa ʻanenai, ko e ngaahi taʻasisi ʻIngilani, taʻasisi ʻIngilani ʻe ua heni Senē, nau tali fakasōtoma. ʻA ia ko hono moʻoni, kuo afe kakai ʻo hoko ʻa e ngāue fakafaifekau ko ē naʻe totonu ke fakataumuʻa ke fakamoʻui e laumālie, ko e ngāue paʻanga pē. ʻA eni ʻoku fai ʻe he kau faifekau Tonga he Metotisi ʻa Nuʻusila, fai ʻe he kau faifekau heni he ʻIunaitini, tau kau faifekau Tonga ʻoku nau ʻi he Metotisi ʻa ʻAmelika. Hangē ʻoku fakakata ʻaki pē ia tokua, ko e ʻuhinga pē ngāue, sio, ko e meʻa ko ē naʻe totonu ke nau fai, naʻe totonu ke nau tuʻu ʻo lea, ʻoku hala, ʻoku loi, ʻa e pehē ko ʻetau lava pē ʻo nofo he lotolotonga e siasi ʻoku nau tali fakasōtoma, ka heʻikai ke tau tui tautolu ki he fakasōtoma. ʻIkai. Teu e konifelenisi lahi ʻa e Assembly of Confessing Congregation ʻi heni Senē, ʻi fai ʻi Brisbane. Ka ko e kulupu ia ʻoku nau nofo he ʻIunaitini ʻoku ʻikai ke nau tali nautolu e fakasōtoma. ʻOsi kamata ke tuku nautolu ki tuʻa ʻe he siasi ʻIunaitini, ko ʻenau kei lea ki he fakasōtoma. Ka mou sio ko e meʻa ia. Kakai ʻoku nau nofo ʻi loto, ʻoku nau tānaki koloa pē kinautolu. Naʻe totonu ke nau ngāueʻaki ʻenau koloa. ʻA e koloa ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kia nautolu, ʻoku nau ʻilo pē moʻoni, ko e koloa ʻa e ʻOtua. Nau ʻilo moʻoni ke nau lea ke fakahaofi e kakai, ke nau afe mei he tui ki he fakasōtoma, he koeʻuhi, he hoko ko e fakamalaʻia ki he ngaahi fāmili, hoko ko e fakamalaʻia ki he siasi, naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa Sōtoma. Pea ʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua e ngaahi siasi pehē, mo e ngaahi puleʻanga ʻoku nau tali ʻa e fakasōtoma. Totonu ke tau kei tui tautolu ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu. Sio, naʻe ʻosi ʻoange ʻe he ʻOtua ia kiate kinautolu ʻa e koloa kākā, ko e fuʻu koloa kākā eni ʻoku nau tānaki. Tānaki ʻe nautolu e paʻanga ʻo faʻo. ʻIkai ke nau toe sio nautolu ki he kahaʻu. Sio pē nautolu ki he paʻanga ʻoku maʻu he ʻaho ni, fanga kiʻi monū ʻoku maʻu he ʻaho ni, pea ʻikai ke nau toe lea nautolu ki he fakasōtoma, nau siʻi lohiakiʻi ai pē hotau kāinga Tonga ke nau taʻutu pē loto siasi Metotisi, mo e ngaahi siasi faka-ʻIunaitini. Koeʻuhi ke lava ke kei maʻu pē ʻenau vahe, sio. Ko e faʻahinga meʻa ʻoku talanoa ki ai, ko e kau Fālesi, kakai ʻofa ki he paʻanga. Nau ʻofa nautolu ki he paʻanga, he nau ʻofa ki he ʻOtua. He kapau naʻa nau ʻofa ki he ʻOtua, te nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke fakahaofi e kakai mei he taʻau ʻo e fakasōtoma. Mou fakatokangaʻi ange, ko e ʻuhinga e meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga e fakakaukau eni ʻo e akonaki, ʻa e ngāueʻaki ʻe he tangata ko eni e koloa kākā ke maʻu ai ha kakai ke nau ʻofeina ia. ʻOsi ʻoange ʻe he ʻOtua ia mai e koloa, ko e koloa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ngāueʻaki ke foaki. Ngāueʻaki ke foaki. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ia, Taimi lahi ia kāinga faingofua pē foaki ia. Kapau ko e anga mautolu ko eni muli ni, pau toko taha pē ne haʻu heni, ʻa e kiʻi folau, ko ʻene toutou haʻu pē kiʻi folau ia, ʻoku kamata ke mau laulau tēvolo kimautolu, he fala he foaki. Ka sio ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu. Naʻe talaange ʻe Sīsū ko e tangata koloaʻia ko ē naʻe haʻu ki ai. ʻAlu ʻo fakatau hoʻo koloa mo e foaki hono paʻanga ki he masiva, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Sio, he ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻofa pē ki he paʻanga, pea tau toe ʻofa ki he ʻOtua. Tau liʻaki tautolu e ʻOtua, hangē tautolu kau Fālesi, he tau ʻofa ki he paʻanga. ʻE ngata ai ʻetau fakakaukau ki hotau puleʻanga ʻi Tonga. Meʻa tatau pē, ʻoatu pē nautolu naʻa nau fakaangaʻi vāhenga lalahi e puleʻanga he ʻaho ko ē, ko ʻenau ʻoatu pē ki he ngaahi lakanga ko ē ngaahi maʻu vāhenga. ʻIkai pē ke nau toe lea nautolu ia, meʻa pē ʻoku fai ko e sio ʻenau fakatetenga kau masiva, ke maʻu ai ʻa e koloa kākā ko eni he ʻikai te nau ʻalu mo ia. Ko ʻenau ʻofa ange nautolu ki he paʻanga, heʻenau ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakatokanga ia ʻoku fai he talanoa ko eni. Fakatokanga ʻoku fai he talanoa ko eni. Ke ʻofa ange koe ki he ʻOtua, hoʻo ʻofa ki he paʻanga. Ka ke ngāueʻaki pē koe ʻa e koloa ʻoku ke maʻu. ʻA ia ko e anga fēfē hoʻo ngāueʻaki e koloa ʻoku ke maʻu heni, koeʻuhi ke tali koe ʻe he teni tangata. Ko e foaki. Foaki hoʻo moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, foaki ho sino ke hoko ko e feilaulau ke tapu ki he ʻOtua, foaki ho taimi ki he ʻEiki, ke lau ʻene folofola, ke fakalaulauloto ai, ke moʻui ʻaki e ngaahi feilaulau ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, e ngaahi feilaulau fakalaumālie, ko e loungutu ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e sino ʻoku foaki kakato ki he ʻOtua, ko e nima mo e vaʻe ʻoku fai ʻofa mo fai tokoni, ko e ngaahi feilaulau pē. Koeʻuhi ko e fuʻu koloa ko eni ʻoku tau maʻu ko hotau sino. Koloa kākā ʻe ʻosi pē ia. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau foaki kakato ange ki ai. Koeʻuhi ke tali ai kitautolu ʻe he ngaahi teni taʻengata. Naʻa ku lea ki he fakakaukau ko eni kakai tokolahi tokua, ko e palēmia mālōlō ko eni ko ʻAkilisi kuo ʻalu ia ki hēvani. Pea ko e ʻuhinga ʻaʻaku ia ko e pehē ʻoku te tāufehiʻa ki ai ka ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻalu ha palēmia mo ha faifekau ki hēvani koeʻuhi pē ko ʻene faifekau pe ko ʻene palēmia. Pea naʻa mo e palēmia lelei, faifekau lelei. Mou fakamolemole. ʻOku ʻikai ke tau ō tautolu ki he moʻui taʻengata koeʻuhi ko ʻetau ngāue lelei. Tau maʻu e moʻui taʻengata koeʻuhi he naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi ke fakahaofi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Pea mou sio, ko e koloa kākā ʻoku ʻomai kiate kitautolu ko hotau fuʻu sino ko eni. ʻA eni ʻoku totonu ke tau foaki kakato ki he ʻEiki. Ke tukuange e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fufulu ai ʻetau ngaahi angahala. Koeʻuhi kae tali kitautolu ki he teni taʻengata ko ē kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa siʻi ngaahi kāinga ko eni ʻoku tau fakafelongoaki heni ʻi hotau siasi he Facebook. Tamai, mau kole, mau fakamālō atu kiate koe he koloa kākā kuo ke ʻomai, ko homau sino, ko homau taimi, naʻa mo ʻemau paʻanga, mo e poto ʻoku ʻiate kimautolu. Mai mo e ke mau ngāue ʻaonga ʻaki e koloa ko ē, koloa mole ngofua ko ē, ʻa e koloa ʻe ʻikai tolonga ko ia. Ke mau tauhi ʻaki ia kiate koe. Ke mau foaki kakato homau sino kiate koe. Ke mau nima ʻaki homau nima mo homau vaʻe he fai ʻo e ngaahi feilaulau, fai ʻofa mo e fai tokoni. Ko e ngaahi meʻa kuo ala fakahōifua kiate koe. Tāpuekina ʻaki ia ʻEiki siʻomau kāingalotu ko eni he Facebook, mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau fakafelongoaki heni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.